Muyumbe wa Kathiani Robert Mbui ni wamwenda munini wa President Rigathi Gachagua aumanwe na mutuo wa kuneenea na mbai ya mukamba na muno kyama kya Wiper kavinda kala watambuka ukamba. Mbui easya Gachagua ndamyendeaa mbai ya mukamba useo ingi aimuweta hata ukwenda uvathula mbai ila ingi kwa kutetea ilembeta kiimani yoka. Kavindani kau Mbui ni wamwenda Gachagua amanye ekivilani kinene cha Kenya yonthe na ailite uvindwa minenele ya Boni mutesya nedivota witu kumangalikone isu sya Kathiani. Muyumbe Robert Mbui vaya mutula munini wa President Rigathi Gachagua iwereta ukamba kwa nyamba ya mukamba na kwenda tuitenzo ilwa ndongo ya kyama kya Wiper Kalonzo musyoka na maundu ala unena atima uthukumi wake ula wandikiwe ni mwenenthe kuthukuma ate wendi wake munene kwenda na uvuthia kana kunene tosya kwanya tongo ikuma ilembeta ya ukamba. Nenda ulikana kana ila ukito kamba nondu atinda athi ukito kuko esa kuko kamba kwitu paiki ndo aesa uka kwika kyama na ekakuka ukuwetea andu maitu Kalonzo wa musyoka oka bano lazima wete Kalonzo oka kuno lazima wete Wiper na ingi sangai embwe aokita nondu wa Kalonzo na Wiper kana embwe aokita na muthukumi wa serikali okita kuthukuma Kenya. Ingi weta Rigathi Gachagua tawithitwa ivuthia ndongo ikuma kisioni chake kana Mount Kenya aimukule tungie na kunena tuileitwa na kuete umwe na kukwata nyanthi ya Kenya vatae kumyanya na ingi kuvuthia tongo yonthe ala matongo ya sienenthi isioni sia Kenya. Kwa unenda utavia Rigathi Gachagua ekana na kauwa kumwingi no wingi bie no itunga ngone tina kengi netwewie ayenda kubua atongo ima central angi wewe mutongo yukwasya yamo meona tawe kwiwe kana taso mukwiwe nitwisi aloelekeli ndeto syake na no atongo itake anenga na Ndaia kuko nundu aya maunenga na Ndaia musi ndakesa utunenga Ndaia na kwa atunge ndeto ila ayikania na ndeto ila kunena tisi akwaka na tisi akukilia Kenya. Muyumbe uyo wetakana mituo ya munini wa President yethitwe na ya kutetea okisio kimwe kya nthino ya Kenya kwenda uvathula isu ila ingi thiva ukamba aiteta kita kitona kwendea na kulua kimena nthini wa ndongo isya nthino ya Kenya othila nake munini wa President wele uthukuma ene na weananu vatae kuwete ndeto sya kumavuthanya kana gwikia mivaka. Twiwie ndeto sya Deputy President ila wendie kuya kuonyeri na ni ndeto ite sya mundu wi obisine tosu ni kwithiwa Deputy President uya wake wale mbwe wi wa tethe sya musumbi wa nthi kukwatania Kenya onthe. Lakini Deputy President Rigathi Gachagua aendie atamuka ekwo musi kana uya wake ni kwimbwe akwatie musumbi na wa muhimu muno pyo niko kwatania andu makuya kwa Mount Kenya na yune kulia mutongo yunengetwe mwana wa kwimbwe Deputy President wa nthi itu ya Kenya atona kwimbwe inena ndeto sio kabila hata akembwe inena kana we wake ni wa utete andu makwo kune kumaanisha ithu ya kamba nzaluo mbaluya andu ma coast on the western on the nitutietwe ni kwithiwa we asia kana we wake ni wa usisi andu ma central na kiuni kindu cha aibu muno ningwenda umukania muno batoneka asisie kana obisio lo kwete ni wa nthi yonthe na ndeto ilo gutamuka ni utuma andu mama na Kenya undu yende mesile makwenda wikia mivaka ya kimba nthini utongo wa nthini ya Kenya wetakana utonya kweta maundu angi mathuku kuva kutunga maendeleo netina kana kuveta maundu mazio ala mala nitumia kama vitu nthini ya Kenya. Nicho kitumi muno nie ngarama ya mbesa sia Kenya silingi dola imwe uru musumbi ine anene na silingi yana na 17 omonde dola imwe yanene na silingi yana na 50 kumaanisha thoa wa mbesa sito no thete ku duniani ni kwithiwa be atongo ime unena ndeto itesia kwaka itesia kukwatania siende na kuania Kenya mutongo yokela na asia kana Kenya ni ya shareholders kumaanisha ndo amena shares nange maina shares kune kwasia kana no kwenda kuania nthi na bai andu makuna biashara matona kuka ututethesia ukuna biashara Kenya ila mama na kana nthino ikwetwe na andu ma muthemba usu kwa Rigathi Gachagua asisie ndeto ila yuma kanywani kwake a make sure kana enena ndeto sia ukwatania andu na tisi ya kuwete wani kaundini ya Masako kuma mitavoni nyenito boni mutesya.